Иртнӗ ҫул республикӑри социаллӑ пурнӑҫпа культура тытӑмне аталантарма яракан укҫа-тенкӗ виҫи 30% яхӑн ӳснӗ. 38 миллиард тенкӗрен 49 миллиард ҫурра ҫитнӗ. Чи пысӑк ӳсӗм сывлӑх сыхлавӗнче икӗ хута яхӑн. Культурӑна аталантарма паллахи ҫултинчен пӗр хут ҫурӑ ытларах укҫа уйӑрнӑ. Ҫак эрнере Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн сессийӗнче иртнӗ ҫулхи хыснана еплерех пурнӑҫа кӗртнине тӗплӗн тишкерчӗҫ. Пӗлтӗрхи ҫулталӑк хӑйне евӗрлӗхне кашни пӗрлешӳ, кашни ҫын хӑй туйса курчӗ. Кӑшӑллӑ вирус халӑх хуҫалӑхне те, ҫынсен пурнӑҫне те кӗтмен улшӑнусем кӗртрӗ. Сывлӑх сыхлавӗн тытӑмне кӑна мар, экономикӑн тӗрлӗ енне пулӑшма тиврӗ патшалӑх шучӗпе. Усламҫӑсене чылай налукран вӑхӑтлӑха хӑтарни, пӗрлешӳсене ҫӑмӑллатнӑ кредитсем пани тата ытти те. Ҫак тӑкаксем республика хыснинчен хушма укҫа уйӑрма хистерӗҫ. Унсӑрӑн предприятисен шӑпи хальхинчен чылай йывӑртарах пулнӑ пулӗччӗ. Ӗҫсӗр тӑрса юлнисен йышӗ те паянхинчен нумай пысӑкрах пулма пултарнӑ. Республика ертӳлӗхӗ тата депутатсем вӑхӑтра кирлӗ йышӑнусем туни ҫак хӑрушлӑха самай чакарнӑ. Патшалӑх Канашӗн паянхи сессийӗнче улттӑмӗш суйлаври депутатсем хӑйсен пилӗк ҫулхи ӗҫне пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫак тапхӑрта халӑх пурнӑҫӗнче тата политика шайӗнче пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем сахал мар пулнӑ. Раҫҫей Президенчӗн суйлавӗ, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн суйлавӗ, ҫӗршыв Конституцине улшӑнусем кӗртни тата ытти те. Патшалӑх Канашӗ те тухӑҫлӑ ӗҫленӗ. Унӑн ертӳҫи Альбина Егорова пилӗк ҫулта пилӗкҫӗре яхӑн саккун йышӑннине каларӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ социаллӑ пӗлтерӗшлӗ. Вӑл шутра ачаллӑ ҫемьесене ватӑсене пулӑшмалли хушма мелсем, амӑш капиталӗн виҫине ӳстерни, тӑлӑх тата ашшӗ-амӑшсӑр тӑрса юлнисене хваттерсемпе тивӗҫтермелли сертификатсем парассине ҫирӗплетни, пӗчӗк тупӑшлисене транспорт налукӗнчен хӑтарни, вӑрҫӑ ачисемпе аслӑ ӑрури тата ытти ҫынсене паракан тӗрлӗ енлӗ ҫӑмӑллӑхсем. Раҫҫей Патшалӑх Думине пирӗн депутатсем тӑватӑ саккун проекчӗ тӑратнӑ. Ытти регионсенче саккун ҫыракан влаҫпа ӗҫлӗ тӗлпулусем йӗркеленӗ. Ҫынсен шухӑш-кӑмӑлне тӗпе хурса ӗҫлес тесе халӑх итлевӗсем ирттернӗ. Улттӑмӗш суйлаври черетлӗ 50-мӗш сессире ҫавӑн пекех Патшалӑх Канашӗн депутачӗсен суйлавне ирттересси пирки те йышӑну турӗҫ. Вӑл авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Раҫҫейри пӗрлехи сасӑлав кунӗнче пулӗ.